Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Seh ka paksana kita ngelakoken PA-nta. Tetap denga silakoken secara online, tapi tek kita la ngkurangi kualitas ibadahta, sebab sada pusuh ras ukurta guna ncidahken ketena ateta mpermuliaken Dibata, ras mesigelna ateta ndatken kebenaren katana. Mari ersikap kita, gelah sibenaken dage PA-nta i bas wari enda. Perlebe sipenangkih pujinta i bas ende-endenta nomor 354, 354 siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam, Kam si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu daulatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari reken. Kam merentah alu kuasa ras gegehndu Tuhan Dibata. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu daulatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Mari ras kita ertoto, toto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami ngadap ku adep-adepenNdu, i bas ketedehen ate kami guna mpermuliaken Kam, ras ngerebbakken diri ku Kam, rikut ras metedehna ate kami ndatken kebenaren kataNdu, Bapa. Terpuji Kam ras bujur sehken kami, sebab Kam kap si njujurken kesempaten enda man kami. I tengah-tengah lit denga tetap kondisi-kondisi si khusus idalani kami. Tapi la lit si banci ngabati kami, guna ncidahken metedeh ate kami ngerebbakken diri ku Kam. Bapa, paksa enda icubaken kami ka guna ndatken kebenaren kataNdu arah bahan PA si enggo isikapken man kami. Bapa, sampat kami alu KesahNdu si Badia, i bas ngoge ngerenungken kataNdu enda, gelah idat kami dage kebenaren kataNdu e, guna ialoken kami tamangken ku pusuh ras ipakeken kami segedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage kedaten me kami anak-anakNdu si enggo ndatken pendiloNdu ras nggeluh i bas pasu-pasuNdu, jadi pasu-pasu pe i bas kegeluhen enda. Tentu la terjeng kami ngenca, tapi pe terkhusus anak-anak kami, terlebih i bas tahun si canangken kami, generasi muda membawa berkat i bas tahun enda. Bapa, pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami, Kam saja dage si ncidahken kebenaren kataNdu man kami, kami jine enggo sikap ngalokensa, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nats bahan PA-nta enggo isikapken i bas bimbingenta, e me ibuat i bas Masmur 144. Masmur 144 ayat 1 seh 2 ras ayat 12. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras kita mperdiateken natsta enda. Masmur 144 ayat 1 ras 2, bage pe ayat 12. Judul perikop, Raja ngataken bujur man Tuhan erkiteken menang perang. Masmur Daud. Pujilah Tuhan sekawalku. IajariNa aku lako erperang, dingen isikapkenNa aku ertempur. Ia kap pengawal dingen pembelangku. Inganku cilinggem ras si ngkelini aku. Ia me ampang-ampang inganku cicio. Ia si erbahanca bangsa-bangsa nembah mungkuk man bangku. Ayat 12, Anak-anak kami, tupung anak perana, balilah min desken batang kayu si turah alu megegeh. Janah anak-anak kami si diberu, tupung si nguda-nguda, jadilah desken tiang si ihias i bas suki-suki istana. Enda me kata ndai, anak si megegeh dingen mejile, em pengarapenta kerna generasinta yang membawa berkat. Sekali nari, mejuah-juah, salom, salam sehat man banta Mamre si ikelengi Tuhan. Kuakap labo sitoganen kita sada kal pusur syukurta, e me metedehna ateta, generasi mudanta si baba pasu-pasu. Generasinta e me anak si megegeh dingen mejile. Kuakap sada pengidah, sada pengarapen kal kita, kuakap la sitoganen sitik pe pusuhta, metedeh kal ateta. Tapi tentu labo banci jadi bage-bage saja, alu sicanangken sedemikian rupa, otomatis jadi bage anak-anakta, tidak. Tapi guna tercapai enda, mari sicubaken sigargari uga Daud bersikap ndalani kegeluhen enda. Sieteh sejarah kerna Daud. Adi sipelajari kerna ia, mungkin secara ukuran dunia banci siklaim ia adalah seorang manusia yang sukses luar biasa. Sukses luar biasa. Kuakap banci. Engkai maka bage? Di masa mudanya, ia enggo terpilih jadi kalak si akan menggantikan Raja Saul. Jadi raja me ia, paksa nguda denga. Jenari i tengah-tengah keluargana, dia seorang yang berkarya. Malah tercatat i bas ia mpermakani rarasen biri-biri, rarasen asuh-asuhen orang tuana pe, cukup luar biasa kemampuan Daud guna ngkawali rarasna e, termasuk i bas rubia-rubia si meliar nari. Ia, kalak jago nge bagelah, sanga anak perana denga pe. Nah, berikutna, sanga nguda denga ia, sope denga pe ia seh ku bas singgasana kerajaan, sope denga Saul nusur anem enggo ia imakzulken Tuhan Dibata, enggo ipilih ia, tapi sope denga engkunduli kursi kinirajan pe, enggo cukup luar biasa karyana guna bangsa Israel. Kai e? Sebab lit kalak Pilisti dengan tokohnya yang bernama Goliat enggo ngoto-ngotoi, nokohi, nggombangi bangsa Israel, termasuk pe Dibata si sembah kalak Israel. Goliat enggo ngerana, "Labo padah kita erperang ya, apai di antara kam pang naluken aku saja, la padah kita perang, aku tunduk man bandu, jadi Dibatandu ndai ya," bage me kira-kira nina Goliat. Tapi reh Daud njumpai Saul, "Uga maka pediatndu megombang kalak Pilistia?" Jawab raja, "La lit si pang ngelawansa, nakku." Jawab Daud, "Aku si pang." "Ih, andiko, sekali tekirkenna pe kam enggo mate," nina Saul. "Lang, Dibata kari bereken kemenangan man bangku." Akhirnya, dengan pakaian permakanna, pakaian gembala, ras alatna si gelgel, ya, penjal-penjal, ketapel, bage me gelarna, ali-ali, em si baba Daud jumpai Goliat, Dibata merekensa. Kai si jadi? Menang ia. Pernanden-pernanden si nguda-nguda erlandek, rende-rende, ribu-ribu taluken Saul, tapi erlaksa-laksa taluken Daud. E pe cukup luar biasa banci kehebatan Daud. Lae ngenca, si paling luar biasa adalah enggo ilumbaken man banta rusur, maka secara daerah teritorial kekuasaan kerajaan, maka Daudlah puncaknya kejayaan Israel. Sedetik si genduari e pe, situhuna Daud me si berhasil meluaskan kerajaan bagi si padanken Dibata man ninina Abraham, Isak, Jakup. Zaman Daudlah itu terwujud. E maka enggo segan bangsa-bangsa si deban kerina, paksa Daud me icapai puncak kejayaan. Adi anakna Salomo situhuna kemulian nari nge si nanamina, labo tambah belangna kerajaan Israel paksa Salomo, paksa Daud nge. E maka bangsa Israel si asa genduari ngenca kerajaan Daud nina rusur ingetkenna, Mori Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, bage pe secara finansial luar biasa Daud. Kebayaken, salah sada banci inspirasi kita guna ngangkai uga kebayaken Daud, sempat nge iwariskenna kari salah sada bagin 120 ton emas man anakna Salomo demi membangun rumah pertoton saja, tentu langa denga barang-barang si debanna. Alu bage, dari segi lini kegeluhen, Daud adalah seorang yang sukses luar biasa, adi sipake bahasa doni. Berhak ia ngatakensa, "Aku, aku, aku, aku orang hebat, aku orang si luar biasa," banci. Tapi ternyata senina Mamre si kelengi Tuhan, enda jadi koreksi man banta, jadi perenungen, maka ternyata Daud yang sedemikian rupa luar biasa, la pernah ngagahken dirina, la pernah teraku-aku kerna hebatna, termasuk i bas natsta sekali enda. Ngatakensa, "Maka banci aku bagenda, permenang, jaya dalam pemerintahanku, banci erkuasa, e me erdananken Tuhan sekawalku. Ia nge ngajari aku lako erperang pe." Ya, mungkin lit ka tersisip ka je, "Gua ka maka Dibata ngajari perang." Kondisi sa pada zamannya memang suasana peperangan la ngadi-ngadi ihadapi Daud, oke kin. Ia ngajari aku lako erperang. Ras enda konkret, konkret nalami Daud. Sebab ersukuten usur Daud, baik melalui nabi-nabi si suruh Tuhan, uga ia erperang ras musuh-musuhna. Termasuk jumlah prajurit si arus piga ibaba, e pe ipersukutina Dibata, bage kin. Ku perang e timai lebe, timai aba-aba, bage kira-kira igambarken i bas perdalilen. Jadi, tuhu-tuhu enda pengakun maka banci aku menang, Dibata sekawalku, Ia me si ngajari ka aku erperang, dingen Ia nge si nikapken aku ertempur. Nina pengakun Daud bage kin enda. Jadi, di balik semua yang kita bisa beri penilaian sukses man Daud, Daud sendiri tidak mengklaim itu kehebatannya. Tapi itu adalah kehebatan Dibata si isembahna alu tutus, si ipersukutina secara luar biasa, si katari paksa pe jadi pengendesen dan penungkunen Daud i bas kerina perdalanenna, bage kin. Janah labo saja e ngenca, tapi pe Ia nge si pengawal dingen pembelangku, inganku cilingem ras si ngkelini aku, ampang-ampang inganku cicio. Bahasa Indonesia, gunung batuku. Mungkin man banta, ya, sepele kal nge gunung batu bage kin, terlebih adi genduari gunung batu mungkin bukan suatu jaminan untuk menang, sebab gunung batu inganta berlindung, datas nari genduari pesawat tempur banci ngebomsa, gunung batu tidak cukup hebat. Tapi pada zamannya, panah lembing, panah api e nca manalanken, adi enggo gunung batu tetap berlindung, uga pe la tertembus panah lembing si debanna. E maka terkelin nari nge, pake Daud ilustrasi, guna uga ia banci terkelin, sebab Dibata me ampang-ampang, Dibata me ingan cicio man bana. Si kataken. Janah perdiateken, Ia sekawalku, Ia ngajari aku erperang, Ia ngaturken aku uga aku ertempur, Ia ampang-ampangku, Ia inganku cicio, berikut terakhir, i bas natsa saja lebe, Ia si erbansa bangsa-bangsa nembah mungkuk man bangku. Dalam tanda kalimat si deban, kalimat sederhana, Ia si mereken kemenangen man bangku. Dage Daud, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Luar biasa suksesnya. Janah keberadaan enda rupana kepeken jadi kerinduan ketedehen ate man Daud, bagaimana generasi berikutnya. Kai visina nandangi generasinya berikut, anak-anakna? Kepeken gambaren si iberekenna kerna ketedehen atena nandangi anak-anakna, e me ayat 12 nasta ndai, ayat 12. Ini pun cukup luar biasa, cukup penting si garis bawahi engkai e. Sabap si perdiateken kerina enda, labo ipersilahang Daud kerina kiniulin-kiniulin doni enda. La ipersilahangna erta-erta si labo ipelangna, perlu e. Tapi justru erta si meherga kal bas Daud enda, e me ketika generasinya dalam sedemikian rupa, e kari bahasenta, sedemikian rupa, rumpet ras si e, ayat 13, bahan gudang-gudang kami dem isina alu ulih juma si melala erbagena. Bahanlah min biri-biri kami imbalbal meribu-ribu buena. Te kam tedeh nge ate Daud, kiniulin-kiniulin doni enda, erta kebayaken ras debanna. Tapi kepeken, di atas erta kebayaken materi si mengirupiana, kepeken, i bas erta si meherga ndai, Daud menempatkan generasi itu yang paling utama. E maka, nasta em ikutip pe, dekam itingkah ka ende, agak lucu na bahan pe ente menga ayat 1 ras 2, ras ayat 12. Ayat 12 memang luar biasa. Nah, kai e, di semua kesuksesan Daud tadi, yang dia rindukan adalah kerinduannya gelah min anak-anaknya, anak-anak kami, tupung anak perana, balilah min desken batang kayu si turah alu megegeh. Ini seringkali pake jadi ilustrasi kalak si rembak ersibata, batang kayu si megegeh, batang kayu si turah i tepi lau anak, uratna njoler seh ku ulu lau, seh maka la ndele tena perlego, angin bade ras lebas dengan erbuah i bas paksana tetap meramis ras meratah bulungna. Igambarkan. Artinya, generasi yang tangguh, generasi yang kokoh, generasi si paguh, generasi si konsisten i bas kerina dinamika si jadi, i bas tetap banci menghasilkan apa yang patut dia produksi dalam kehidupannya. Justru kerinduan Daud, sanga si ndai memang tempa enda isuratken dalam masyarakat yang menganut garis paternalistik kebapaan, tempa ibedaken anak dilaki, anak diberu. Tidak, sama anak dilaki, anak diberu. Janah i jenda pe Daud luar biasa, anak-anak kami si dilaki sedemikian rupa, anak-anak kami si diberu, igambarken i je nina, janah anak-anak kami si diberu tupung si nguda-nguda, jadilah desken tiang si ihias i bas suki-suki istana. Artinya apa? Yang memberi keindahan, yang memberi kecerahan, yang memberi daya tarik luar biasa, seh maka terpancar aura kemuliaan si mehuli i bas kegeluhen. Enda si jadi visi Daud i bas kerina kesuksesenna senina Mamre si ikelengi Tuhan, nge kin. Jadi, enda me generasi si megegeh dingen mecile. Ya, jadi Daud enggo mereken inspirasi man banta, bage kin. Maka perlu sitangkap, Daud dalam kesuksesannya tidak rindu untuk mewariskan bias erta si banci la keri ipan pitu keturunan. Bukan itu yang diharapkan Daud, bage kin. Labo iharapkenna yang lain-lain, tapi ia berharap justru generasinya adalah generasi yang tangguh. I bas kerina dampar kegeluhen cidahken kerembakenna ras Dibata. Alu bage, Daud naksiken kesuksesannya bukan karena hebatnya, tapi karena andalannya dalam hidup adalah Dibata si sembahna Abraham, Isak, Jakup dinina. Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, pemahamen si e me ibereken man generasi, gelah generasi berikutna pe banci ka ngusih ia, meneladani ia i bas kesuksesan nggeluh rembak ras Dibata. Em si wariskenna. Jadi, ndai kita enggo ngerana soal kesuksesan Daud. Tapi pe sebaliknya, la ka bo banci sipersoken pergumulan Daud. Pergumulan Daud. Adi ndai kiniulin sada sisi si ingetken maka Daud terpilih pada masa mudanya, tapi harus sidah bahwa sempat juga dia dilecehkan. Labo ikira, e maka paksa reh nabi ndarami pengganti Raja Saul guna iurapi, enggo pulung abang-abangna kerina, ia labo iinget, diabaikan. Tapi ternyata Dibata nuduhkensa, "Lit denga anakndu la i je, Lit denga i je, ise e, lit denga sada nari ermakan i juma. Dilecehkan. E sada, berikutna, kenca Raja Saul dimakzulkan oleh Tuhan, enggo ibuat kesah Dibata si ringan bas ia, rusur kumat adonna, naik tensina, ngamuk rusur. Daud ka nge si mereken penghiburen. Kai ulih? Apakah dia dipuji dengan karyanya untuk meredakan kemarahan Saul? Awalnya iya, tapi terakhir justru ia ilembing ka, ilembing ka bage kin, semaka lompat bagaikan buronan, sporing ia tengah kerangenna. Tutus kel ate Raja Daud, Raja Saul ngayak-ngayak ia, ngupuh-ngupuh sita. Pergumulannya cukup luar biasa bage kin. Jadi, di balik kesuksesan ndai, enda sepintas pergumulannya. Jadi, i bas dua sisi enda, kesuksesan dan pergumulannya, dia menempatkan Allah yang utama. Em si iwariskenna pengalamenna enda man generasina. I bas keteden atena gelah generasina pe desken kayu si turah ras desken jile-jile si i rumah istana. Jadi, si menampakkan keindahan yang luar biasa, bage si surakenna Mamre si kelengi Tuhan. Lalu bage ge, enda dage catatenta sekalenda, temanta ndai e me tedeh kal ateta anakta e me anak si megegeh dingen mejile. Tapi uga kita mencapai si e, arah Daud kepeken si dat piga-piga hal menjadi perenungen bahwa labo bias adi sibereken siwarisken erta pitu keturunen menjadikan otomatis anak-anakta menjadi generasi yang gegeh ras mejile. Tidak. Tapi yang perlu kita wariskan adalah uga pengalamenta ngerembakken diri ku Dibata ras mengandal Tuhan, mengandal i bas kegeluhenta enda bagi Daud ndai bage kin. Lang ia banci nge enggo teraku-aku e, tapi la ia pernah teraku-aku. Dibata em wariskenna. Seh maka anak-anakna pe banci ka ngusi uga ia ernalem man Dibata, mengandalkan Tuhan di setiap pergumulan. Pergumulan tidak membuat dia hilang harapan, ras merasa ciut nyalinya, tapi justru tegar erdahin kel Dibata si ngkawalisa. I bas kesuksesan la meganjang ukurna bagi Daud ndai, tapi Dibata ipermuliakenna, mai kin anak-anak si megegeh ras mejile, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, nge kin. Jadi, kepeken. E maka, adi bas bimbingenta, lit ikutip seorang jenderal yang justru doanya agak unik ini. Pertotonna bage kin, Jenderal Douglas MacArthur. Justru pertotonna nina, "Aku mohon janganlah pimpin putraku di jalan yang mudah dan lunak. Namun tuntunlah dia di jalan yang penuh hambatan dan godaan, kesulitan dan tantangan, dan senantiasa belajar untuk mengasihi yang tidak berdaya." Em pertotonna. Mungkin si simbel. Aku lebe maun-maun labo seh bagenda pertotonku, totongku gelah anak-anakku mulus perjalananna, bage mi totonta rusur. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, labo kita tersalahi kerna si e, tapi catatlah bahwa kepeken generasi yang tangguh tidak akan muncul tanpa diberikan pengalaman menghadapi segala sesuatu yang tidak berkenan dalam kehidupan ini, alu mengandalken gegeh si reh bas Dibata nari. E maka, lit sada si ituntut bas kita nari, kai nina istilahna, ketegaan, tega. Maun-maun ban kelengna jadina kal ateta anak-anakta, la kal ateta anak-anakta ngenanami musi ate sitik pe. Di rumah lit si nguda-ngudanta si Grace. Ban baby denga ka tadingken mamakna marenda, nandena marenda, keleng ka kal ate bage kin. Maun-maun, labo pas, labo pas si kubelasken e. Maun-maun kam, naik angkot saja ku sekolahna, iguang nge kari ate, aku yang tidak pas ini, bage kin. Lang ia, biasa bana pe. Jadi pengalaman uga di tengah-tengah masyarakat menghadapi dinamika yang sedemikian rupa, bage kin. Tapi justru kita maun-maun orang tua la ngasup ngidahsa. E maka erlajar kita bas seorang jenderal ini, Douglas MacArthur enda, justru la totokenna anak-anakna berada pada jalan mulus. Ya, la ka musi pindo mesera akapna lalap, bage kin enda. Tapi gelah min perjalanan hidupnya itu mengantar dia menjadi generasi yang tegar, paguh, generasi yang bisa diandalkan. E nge ateta, senina Mamre si kelengi Tuhan. E maka Daud ndai, dia tidak bercerita kehebatannya, dia tidak bercerita karena hartanya, dia tidak bercerita karena dirinya, tapi bercerita tentang Allah yang dia sembah. em si isembahna, si ngajari ia kuria, em si naruhken ia banci sukses Mamre si kelengi Tuhan. Alu bage, enda me dage catatenta, jadi perenungenta i bas nata sekalenda demi mempersiapken anak-anakta jadi generasi yang tangguh, megegeh, mejile. Gerejanta make istilah kak cukup sederhana, tapi punya unsur yang luar biasa, ma kin. Permata e me rudang-rudang gereja Tuhan. Rudang-rudang gereja. Si erbanca mejile, merim, semarak, semerbak, ya, dicintai, ya, disukai, dirindukan, bage kira-kira, bage kin. Janah adi ngerana kita rudang-rudang gereja Tuhan, tentu labo gereja dalam pengertian secara medoni, tapi gereja sebenarnya adalah milik Tuhan, yang artinya adalah generasinta adalah rudang-rudang kemuliaan man Dibata. Itulah yang lebih apa situhuna ge kin. Jadi kemuliaan Dibata, la ncurnaken, la njuruken gelar Dibata si mulia, bage pe gerejana, termasuk kita orang tua, la juru kemalun kita nari generasi, tapi arah nasta sekalenda jangan tuntut generasinta menjadi generasi yang tangguh, megegeh ras mejile. Tapi persiapkanlah bage nge, bage kin. Jadi jangan tuntut, lau banci canangken jadi, tidak. Tapi tanggung jawabta bagi Daud ndai mewariskan pengalaman hidup bersandar kepada Tuhan. Alu bage, labo hal-hal si mulus ia tete siwariskan, tapi bagaimana sikap menghadapi keadaan sedemikian rupa, maka jadi anak-anakta generasi yang tangguh, bisa diandalkan. Pengalamenta di pandemi COVID-19 enda pe enggo cukup banci pengalaman kita berbagi man anakta bahwa kita tidak kehilangan akal, kita tidak kehilangan arah, kita tidak panik menghadapi, anem gia tentu lit keguluten kepicetenta. Tapi uga kita mereken teladan, mereken usihen, uga kita ernalem man Dibata, ersekuten man Tuhanta, ras erpengarapen man baNa, janah perulihenna Dibata njeamkisa pengangkan si siwarisken man anakta, seh maka jadi me bagi ayat 12 ndai, anak-anakta si dilaki megegeh desken kayu batang kayu si turah, janah anak-anakta si diberu bagi tiang si ihias i bas suki-suki istana. Cukup luar biasa enda, generasi muda menjadi berkat. Mari sipersiapken generasinta, generasi yang membawa berkat. Dibata si masu-masu kita. Amin. Sope denga kita nehken persembahenta sekali. Ketisikel si tulihken bahan diskusinta, isingitken i je, menurutndu, kai nge si niakapken Daud arah anak-anakna si dilaki si diberu erpalasken Mazmur 144 ayat 12 ndai? Cubaken diskusiken alu bages nina. Oke, melalui grupta banci ko kita sharing kai pendapatta kerna si e. Secara saja secara teks ndai enggo ikemukaken kami, maka kepeken kerinduan Daud bahwa generasinya adalah generasi yang sama seperti dia, paguh, megegeh, bukan karena dirinya, tapi perbahan Dibata si jadi andalenna, e persekutina, e ngajarisa, e si bereken kemenangen. Jadi generasi si megegeh adalah generasi yang bersandar kepada Tuhan, tidak panik ketika ada tantangan, dan tidak congkak ketika ada kesuksesan, sebab Dibata ipermuliakenna. Generasi yang membawa berkat, jadi kiniulin, jadi jile-jile, jadi rudang-rudang. Tentu anakta si laki, anak si beru, si mereken justru kemalemen ate man banta. Mungkin perlu ditambahken kami bahwa generasinta me pagi ceritanta. Itulah cerita kita. Maksudnya adalah bahwa uga generasinta berikut, itulah sebenarnya kita dalam perjuangan kita hari ini. Maka labo perlu kita teraku, aku, aku, adi aku marenda, di kami marenda, di aku marenda, enggak. Tapi generasinta nanti akan bercerita dengan kehidupannya bahwa ketika mereka tangguh, maka dia bercerita bahwa ayah kami dulu telah mempersiapkan kami sedemikian rupa sehingga hari ini kami menjadi generasi yang tangguh, generasi yang si megegeh dingen mejile. Jadi em pagi ceritanta, gambarta bukan hari ini, tapi bas generasinta. Jadi Daud pe bage me, tapi banci sikembangken tole arah WA grupta, mari kita share kai pendapatta, ras banci kita berbagi ras teman-temanta. Pengajaren si kuga nge dage si perlu sipeseh man anakta, gelah anakta e banci jadi pasu-pasu man kalak si depan? Pengajaren si apai sisehken nge kin? Ya, silakan saja ka kita banci berbagi ras teman-temanta. Ya, mbue kal, tapi erlajar kita ku Daud adalah si wariskenna adalah pengalamenna tutus ersembah man Dibata, ras ersekuten man Dibata, ras jadiken Dibata andalanna, ras ndalanken baik peperangannya sendiri pe dalam persekutuan ras Dibata. Ertina, adi perang nimbah Dibata, perang bage kira-kira, bage kin, jumlah prajurit pe kadang-kadang ditentukan. Ku babo sekian, mbue sa nina Dibata la ka babana, nge kin. Sejumlah si ibereken Dibata. Ertina, em si wariskenna. Em si iberekenna pengajaren si gua nggeluh rembak ras Dibata, em berekenna kita pengajaren si pe ka bage kin ena. Jadi, hal si enda perlu sibereken man generasinta nge kin, pengalamenta rembak ras Dibata ras sekuten e ka siwarisken, siajarken man ban anak-anakta kuga nggeluh i bas kata Dibata, ras kuga kita ndalanken orat nggeluhta i tengah-tengah kegeluhenta pe bage kin. Jadi generasinta jadi generasi yang beriman, berbudaya, ketika kita juga memberikan teladan, usihan, panutan nandangi ia, em sibereken man bana nilai-nilai si sentudu ras kebenaran kata Dibata, la kita bosan-bosan berekenca berbarengen dengan kita menjadikan dirinta jadi alat peraga, tapi ola ka kita mbiar. Pasu-pasu Tuhan nge kerina asa si mehuli ukurta guna mempersiapken generasinta. La ka bo itimai kita sempurna kal, maka banci kita ngajarken anakta. Jadi, silakan banci lanjutken kita berdiskusi, kai-kai si banci warisken gelah terseh enda, gelah alu bage mbue kita ndatken masuken, silakoken secara konkret nandangi anak-anakta, generasi mudanta, gelah ia jadi pasu-pasu. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu jadi renungen kami, si ngajuk kami Tuhan, gelah tetap payo nginget kuga kami ngenanami kiniulinNdu. I bas perdalan kegeluhen enda subuk menghadapi pergumulen, bage pe ngaloken keriahen kemenangen si ibereken Kam, desken kemahenNdu Daud. Janah pengalamen si bage rupana e si isehken kami man generasi kami, semaka ia pe jadi generasi si tangguh, banci paguh kokoh desken batang kayu si turah, bage pe jile-jile si lit i istana anak-anak kami kerinana. KesahNdu si Badia nambeti kami, nggeluhken kataNdu enda i bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Rikutken semalna, mari sisehken persembahenta man Tuhan i bas PA-nta enda. I bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas ende-endenta nomor 374, 374 siendeken ayat 1 ras ayat 3. Lalap tedeh. ras kita ertoto, toto kita. Sangap kal sikerajangen kami, o Bapa si ni Surga, geluh erpenalemken gegeh si serta si lit bas Kam, Bapa, kuasa si la terbalengi. Em si njayam kami bas peralinen kegeluhen kami si gugapana pe. Semaka katari paksa pe, banci kami cidahken maka kami enda kalak si megegeh, dingen banci necarken pasu-pasu si rehna bas Kam nari. Erdandanken kami simpar i bas pasu-pasuNdu. Terpuji Kam, Bapa, ras bujur seken kami, paksa enda pe kami ndatken kesempaten mereken persembahen guna kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu, terkhusus i bas persekutuan kategorial Mamre, nehi sura-suraNdu erpersadan ersaksi, ngelaken kekelengenNdu. Jenari Bapa, terpuji Kam Tuhan i bas bancina kami erPA. Tentu la terligen mataNdu natap ku pusuh kami. Metedehna ate kami pulung ras-ras, jumpa pedempak ayo, erdiskusi kerna kebenaran kataNdu gelah kami pebayak kerna kebenaran e, ras igeluhken kami ras-ras. Tapi paksa genduari Tuhan langa banci lakoken kami. Tapi saber kami seh kari paksana tentu banci e jadi i bas kegeluhen kami. Nimai si e Bapa, ajari kami tetap disiplin, ndalanken protokol kesehatan, ras totoken kami proses vaksinasi si sedang berjalan banci sukses tanpa efek samping si erbansa terganggu kami, Bapa. Alu bage nangtang i bas pergumulen kami. Janah tek kami, Bapa, i bas kami ersukuten man baNdu, kerina program-program kegiatan si niate kami lakoken kami guna kemulian gelarNdu sebagai gerejaNdu, terkhusus i bas Mamre pe banci erdalin alu mehuli. Endesken kami dage kegiatan kami, termasuk PA kami berikutna ku bas tanNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna kerina anggota Mamre, tentuna raduken mitra si ibereken Kam jadi teman arih-arih guna mpersiapken generasi si megegeh ras mejile, gelah sepengona-sepengole sada perayaken seperarihen, renggeluna ncidahken kesaksin si payo i bas kerembak ras Kam, semaka tersehi sura-sura gerejaNdu, generasi muda yang membawa berkat, generasi si megegeh ras mejile. Pasu-pasu Kam kiniseran arih kerina orang tua, guna mpebelin-belin anak ras persiapkensa jadi pasu-pasu enda. Tentu bage me pe i bas gerejaNdu, pasu-pasu Kam kerina program gerejaNdu si isehken nandangi anak si nguda, gelah kerina anak si nguda banci maba pasu-pasu i bas kegeluhen enda. La e ngenca Tuhan, kerina kegiatan-kegiatan pembinaan pelayanan alu erbage-bage bentuk si isehken man generasi kami. Pasu-pasu Bapa, gelah erbuahken generasi si megegeh si mejile enda, generasi yang membawa berkat. Janah bukaken dalin man anak kami kerina guna ndatken kebutuhenna, seh maka tampil sebagai generasi megegeh ras mejile. Pasu-pasu Kam anak-anak kami kerina i bas aktivitasna, ula tercurna gelarNdu si badia, gerejaNdu bage kami Bapa, tapi termulialah Kam, bage pe gerejaNdu, bage pe kami pe orang tua ermalem ate ngidah kegeluhen anak-anak kami, terjaga kesaksinna alu kesah ras kataNdu, dauh kerina i bas peraten-peraten si jahat, peratenNdulah jadi nandangi anak-anak kami kerinana. Bapa si ni Surga, totoken kami, gelah kerina kami enda sehat mejuah-juah, terlebih kondisi pergumulen kami paksa genduari enda. Bage pe bangsa negara kami, endesken kami ku bas tanNdu, Kam masu-masu kebijaken si ibuat pemerintah kami, guna kiniulin rakyat Indonesia enda kerinana. Janah secara khusus inget kami notoken kerna persiapen menyongsong persidangen sinode si ilakoken secara virtual, Bapa. Langa lit pengalamen kami kerna si e, tapi di kerina anak-anakNdu, baik peserta bage pe panitia, erkemalangen ersukuten ras mbiar man baNdu, kerina ilakoken alu mehuli, dalam kondisi si bage rupana pe terbuat me keputusen-keputusen si buahna e me guna kiniulin gerejaNdu, rarasenNdu, guna mpermulia Kam ras nehken pendiloNdu. Endesken kami ku bas tanNdu. Bage me Bapa, umputen geluh ndahin jabu kami ras kerina usaha aktivitas kami, endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda pingko-pingko, enda pertoton kami, persembahen kami, isehken kami man bandu, i bas Anak Kam, AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, salom, salam sehat, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikut. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.